Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pian hari ini? Ulun kalau sudah bakabar, apa kabar hari ini, ya tentu pian masing-masing kondisi kita lah, jar ulun. Masing-masing keadaan kita. Tapi kalau doa ulun, mudah-mudahan pian tetap sehat walafiat, damai dan bahagia. Apa pun yang terjadi, jar ulun, walaupun kadang-kadang kada semudah yang diucapkan jua pang dalam menjalani kehidupan itu, Pakacil ai, jar. Ada rumus umum, jar ulun, dulu tuh kan ulun pernah pakai salam pian, apa pun yang terjadi, jar ulun, tetap aja surga asal kita bisa bahagia. Nah, itu nang ngalih, Pakacil ai, jar. Ulun terusakan ja lah bakisah tentang babarasih ini. Ini mulai kepada yang terkait dengan nafsu, ya, hayat yang terkait dengan emosi, ya, terkait dengan nafsu-nafsu hewani, ya. Lalu kada saat emosi ini ada satu yang rancak kita pikirakan itu dalam kehidupan kan, ada yang kita sebut dengan sarik. Sarik itu marah lah. Kalau orang pamarah itu dalam bahasa Banjar penyarikan, jar. Kalau pahamnya kalau pian, kalau anu, bakisah tentang penyarikan ini, ya memang ada pang orang yang pian ganggas, penyarikan. Kalau kucing tuh disambat tantrum, jar bini ulun. Jadi pian kada awaknya penyarikan tuh pang, salah-salah sedikit aja sarik gitu. Tapi ada jua kadang-kadang sarik, tapi ini kada sadar. Kenapa kada sadar? Siapa yang sarik, jar? Ikam sarik, aku kada sarik, jar. Padahal sarik. Sarik kada sadar jadi. Siapa yang marah, jar? Siapa memadahkan aku marah, jar? Wah, itu sebenarnya sidin marah tapi kada merasa marah, jar. Itu ngalih am itu pian tuh. Nah, cuman handak ulun kisahkan nih pian, ada satu kisah ya yang orang itu kada bisa mengendalikan emosi marahnya. Apa yang terjadi dalam kehidupannya? Ini kisah ulun laju kada kisah kita di Banua nih, kisah di dunia luar sana ya, di dunia barat sana. Ada seorang mahasiswa yang ulun baca itu ya, dan ulun dengar kisah itu, mahasiswa ini sangat pintar dari sisi akalnya, IQ-nya itu pintar banar. Nah, kalau di kuliah itu kan kalau pintar banar tuh nilainya A lah semuaan. Jadi jar ulun kalau indeks prestasi kumulatifnya nilainya kesemuaan tuh nah A itu berarti 4 tuh pian, sempurna. Ya, sempurna nilainya. Jadi sudah beberapa semester, inya sudah 3-4 semester tuh nilainya semua A. Nah, suatu saat pian ada guru, ada dosen nang memberi nilai rendah, padahal kada rendah banar jua, bukan juga nilai C, bukan nilai D, bukan nilai B, tapi A minus saja. Yang biasa dapat A, nah, kemudian inya nih kemudian dapat A minus. Ya, A minus itu B plus lah, kaytu padan-padanannya. Inya ada kualifikasinya pang pian di kuliah itu. Nah, si mahasiswa yang sangat pintar, yang IQ-nya tinggi tadi, kecewanya luar biasa pian. Kada bisa terima inya diberi nilai A minus itu oleh gurunya, oleh dosennya. Berhari-hari taungut inya, karena ada kawan yang lain yang dianggapnya kada tapi pintar kok dapat A. Inya yang sudah memang terkenal pintar dan taakui dia pintar, dapat A minus. Nah, akhirnya apa? Dikisahkan dalam cerita itu, pian, dalam kisah itu, kemudian dari rumah diambillah pistol. Nah, kalau soal pistol ini, pian, kalau di dunia barat sana memang bebas ya memilikinya. Izinnya itu bisa dimiliki lah dengan izin tertentu. Diambilnya pistol, pian, datangnya inya ke kampus, ke sekolahannya, didatanginya dosennya, gurunya tadi, ditembaknya, pian. Ditembaknya. Nah, apa yang terjadi, pian? Pada saat ditembak, tentu sekali lagi melukai guru atau dosennya itu. Akan lalu kemudian menjadi masalah besar. Karena dia melakukan yang kita sebut dengan pembunuhan. Ataupun kalaupun tidak mati, itu berarti adalah merencanakan pembunuhan di situ. Ya, penganiayaan berat kan namanya nanti itu dalam hukum. Nah, kisah ini menunjukkan kepada kita ada orang yang pintar akalnya, pintar IQ-nya, pintar dalam konteks otaknya, tapi kada bisa mengendalikan emosi marahnya. Nafsu marahnya itu, sariknya itu kada kawa dikendalikan. Adalah pian menemui kakawanan kah, orang-orang di sekitar pian, pintar inya tuh, tapi penyarikan. Nah, artinya apa? ini kekurangannya adalah kada kawa mengendalikan amarahnya, dan pada saat kada kawa mengendalikan amarahnya itu akan menimbulkan masalah baru. Nang pintar itu kalau sudah menimbak urang tetap aja di penjara pian. Tetap aja di penjara. Nah, kaya itu jua pian, ingat kada di rumah aja nang kisah cangkir tarabang, piring tarabang, apa aja dihampas pada saat sarik, itu berarti kada kawa mengendalikan. Nih, Pakacil nih, ingat nih, Pakacil nih. Di rumah hanya bersoalan sedikit lawan anak kah, lawan bini kah, lawan keluarga kah, main tangan paling kada melayang semuaan, ditawakakan sidin semuaan. Umbah tuntung, taungut am, HP pacah jar. Nah, ikam am jar, kaya apa jar? Itu ngarannya pian kada bisa mengendalikan emosi pian yang disebut dengan marah atau disebut dengan sarik itu. Nah, oleh karena itu, intinya adalah kisah ulun yang pertama tadi, yang pertama ini tentang mengendalikan emosi marah ini. Kaya apa caranya pian agar pian yang tergolong gampang sarik, atau dalam bahasa lain tuh kaya unda yang karing aja, kada kawa tadilindap sedikit aja menyala pian. Ya. Bisa pian kendalikan agar pian tidak marah. Nah, nanti ulun banyak bakisah nih, ada beberapa cara, beberapa metode pian untuk membersihkan diri kita supaya kita juga tidak gampang pemarah. Tapi ulun bakisah dulu yang lainnya, dampak dari penyarikan ini sehingga kita kada bisa mengendalikan nafsu marah kita itu. Ini kisah ulun hari ini. Terima kasih atas perhatian pian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Cangkir Kopi 1000 Inspirasi.